Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa kana radhiyallahu anhu yaqulu ma syaba'tu munzu sitta asyarata sanatan. Wa kana adalah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqulu berkata, ma syaba'tu, tidak pernah kenyang aku, munju selama sita asyarata sanatan 16 tahun. 16 tahun aku sih kadesua makan ni parut kanyang kadesua. Ayo 16 tahun. Kenapa tuh? Ri? Pahamannya satu, bisa aja Imam Syafi'i itu karena hidup susah. Boleh jadi ya, boleh jadi karena memang makanannya nang dimakan gerenda, boleh jadi. Pahamlah, berarti ini menggambarkan betapa Imam Syafi'i itu susah dalam menjalani kehidupan sampai sidin 16 tahun kada pernah ini kenyang. Boleh jadi, atau boleh jadi makanannya ada aja, tetapi sidinnya nang kada anak kenyang, mau kada? Nah, bila nang kayak ini, nah pengarangnya ari dalam tasawuf ngaranya beliau sedang riyadhah, latihan. Beliau sedang latihan berjuang, mujahadah, riyadhah dan mujahadah dalam melawan hawa nafsu. Paham? Pahaman? Nah kira-kira namanya ya Imam Syafi'i ini? Makanannya kadadaka atau memang sidin sedang riyadhah atau mujahadah? Dua-duanya akhirnya. Dua-duanya. Artinya memang makanannya kadada. Memang makanannya kadada, tapi sekaligus riyadhah, sekaligus mujahadah. Sangguplah kamu. Ikan sehari makan berapa kali? Berapa? 3 kali. Masak seorang? Kada. Yang dari apa? Nukar. Kanyang lah. Makanya. Berarti syabah tuh. Sekarang gini aja. Ikam sehari 2 kali aja makan sanggup. Pagi makan, zuhur makan, malam kada. Atau pagi makan, atau pagi kada makan, zuhur makan, malam kada. Kau air aja, tapi pagi makan wadai untuk 5 biji aja. Ini kisah makan aja, paham lah, kisah makan aja. Tanggup ke mah? Makan pagi lawan malam, zuhur kada makan, atau pagi makan, zuhur makan, malam kada, atau pagi kada makan, zuhur makan, malam kada. Sanggup pak? Nggak sanggup. Padahal puasa kayak dia sanggup pak. Apa puasa ya lo tumbang balik. Ini kamu kada sanggup ya. Padahal apa? Padahal kanyang tuh deh. Cuma dikurangi waktunya 3 kali, dia 2 kali aja kada sanggup. Dengan waktu beberapa hari aja sanggup aku aja mun sampai sebulan gini, baik aku ampe pesantren ampe kamu itu. Ya kada? Bisa ampe kalau sampai.
Imam Syafi'i 16 tahun kada pernah kenyang makan. Bayangkan nang gaya apa susahnya Imam Syafi'i dalam menjalani kehidupan, sakit ekonominya. Nah, lalu kita tambahi, sekarang beliau sekaligus riyadhah latihan menahan diri, yang diri ini tabiatnya ketujuh makan dan minum, tapi ditahani sidin selama 16 tahun. Riyadhah mujahadahnya 16 tahun. Maka dalam kaidah dalam kaidah tasawuf, bila orang banyak makan hatinya karas. Ya kalau bila orang banyak makan hatinya gelap. Iyalah. Nah, berarti pepalingannya. Bila orang kada banyak makan, maka hatinya jadi terang. Bila orang kada banyak makan, maka hatinya jadi lem. Imam Syafi'i 16 tahun riyadhah. Latihannya 16 tahun. Kada gampangan. Kita kada pernah latihan ya. Latihan puasa aja. Tapi membalas itu kada latihan ya. Paham? Kada latihan. Hanya kamu memahami sebenarnya kayak ini. Orang kalau hendak jadi pintar, jadi apapun, intinya jadi takwa lah. Puasa sebulanan dengan bagus. Maksudnya apa? Kendalikan hawa nafsumu selama 1 bulan, engkau akan menjadi orang yang takwa. Engkau akan jadi orang yang takwa. Allah menggaransi, ya kebahasan itu menggaransi, ikam bilanya puasa aja sebulanan ini bujur-bujur, ikam pasti takwa. Kunci takwa itu adalah menahan hawa nafsu. Menahan hawa nafsu selama sebulan penuh. Lalu titik hawa nafsu itu adalah makan, minum, guring, kemudian membini. Itu titik hawa nafsu. Manusia ini ketujuh makan, ketujuh minum, ketujuh guring, ketujuh membini. Yalah. Kenapa? Itu ya ayam. Ayamnya makan, minum, membini, guring, makan, minum, guring, membini, itu ayam. Sama ya lawan kambing. Kambing makan, minum, ada bebininya guringan, isuk makan, minum, guring, bebini bana. Gitu pang hidupnya. Kenapa? Karena binatang hanya punya nafsu. Itu pula hidup nafsu. Adapun kita punya akal, punya hati. Lalu kita ini tergantung hati. Ala inna fil jasadi mudghah wa idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasada jasadu kullu ala wa hiyal qalb. Ingat hadisnya Rahmat. Ketahuilah dalam tubuh manusia ini ada segumpal daging, apabila itu baik, maka baiklah seluruh tubuh. Apabila itu rusak, maka rusaklah seluruh tubuh. Baiknya hati ini tergantung makanan, tergantung nang kaya apa seseorang mengendalikan dirinya, hawa nafsunya. Paham ya? Maka titiknya adalah makan. Dilatih oleh Allah supaya puasa sebulanan. Puasa. Maka bila kau mengendalikan diri selama sebulanan ini, hatimu akan bersih.
hatimu akan terang. Kenapa? Karena engkau sudah sukses latihannya. Makanya la'allakum tattaqun. Paham deh? Tapi munnya latihan setengah hari, malam membalas. Itu kan ada latihan ngarannya. Paham lah? Siang puasa, malam makan, imbah maghrib makan, imbah isya makan, imbah itu ke warungan pulang memik. Itu lebihan pada puasa itu. Pembalasannya. Nah iya, inilah yang dikatakan Imam Ghazali. Orang ini puasa, tapi pada hakikatnya dia tidak puasa. Paham? Pada hakikatnya dia tidak puasa. Kenapa? Karena tujuan puasa kada tercapai. La'allakum tattaqun. Sebulan aja kita nih lapar nih. Dilatih tuh bilangnya lapar, bucur, lapar, takwa. Mana buktinya takwa? Itu. Nah kita lihat, Ri, takwa itu di mana, Ri? Jadi kita paham. Takwa itu di mana? Kata Nabi, at-taqwa hahuna. Paham? At-taqwa hahuna. Takwa itu di sini. Takwa itu di sini, bukan di sini. Bukan di baju, bukan di surban. Kada. At-taqwa hahuna. Takwa itu di sini. Berarti apa? Takwa itu di hati. Takwa itu di hati. Unang gaya apa di hati? Di hati itu gampang. Makanya takwa itu tajridul qalbi amma siwallah. Kosongkan hati, mengosongkan hati dari yang selain Allah di hati. Ini takwa itu hati ini nih, jangan ada nang lain daripada Allah Ta'ala. Dua, qanaatun biqismatillah. Qanaah itu di mana andaknya? Di hati. Qanaah itu andaknya di hati. Kemudian wafaun bi ahdillah. Wafa bi ahdillah. Dia menunaikan janjinya lawan Allah, yaitu ibadah hanya anggota. Orang bila hatinya lawan Allah, hatinya qanaah, kada tamak, hatinya itu ridho bima bil yasir minal ato, hatinya ini nang berapapun diberi oleh Allah inya senang, nyarito. Di hati kada ada. Lalu ibadah jalan, akhirnya apa? Akhirnya ada alif taqwa, waw alif tuktabu bisuratil ya. Alif ditulis seperti huruf ya. Alifnya ngarannya alif maksurah. Nang kaya Musa. Iyalah, Musa itu isim maksur. Isa itu isim maksur. Ngarannya alifun maksur. Tula cuma hurufnya ditulis kayak ya, padahal itu alif. Apa alif? Ulfatun billah. Dia asyiknya, cintanya, keasyikannya hanya dengan Allah. Di mana andaknya? Di hati. Orang yang bersifat takwa itu andaknya di hati, maka dia disebut muttaqin. Nah itu imbah puasa, imbah himat becari, kayak apa gitu. Imbah berpuasa semakin tamak, imbah puasa semakin paham ya? Sebenarnya kalau dalam kacamata tasawuf,
Riyadhah itu bulan Ramadan gin cukup. Bulan Ramadan gin cukup asal wujur-wujur. Kada perlu harus aku puasa mutih, puasa ini ada. Sebenarnya bulan Ramadan dia cukup. Cuma asal sesuai dengan konsep-konsepnya. Maka lapar ini akan membersihkan hati. Hati jadi terang, hati jadi lembut, halu hatinya jadi qanaah. Inilah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu li annahu yuskilul badan. Karena li anna syaba, karena bahwa perut yang kenyang itu yuskilul badana, memberatakan awak. Yalah. Kamu lama kamu ngurus. Kan merasa imam makan di kam hibak itu tuh rasa barat lah. Barat kan? Nih li annahu yuksil badana. Karena bahwasanya perut kenyang, syabak tuh hibak kenyang itu membaratakan awak. Ya nang kulir tarawih tuh mare itu. Tersadar ya kanyang. Wah sambil burokoyo pulang rawat mana nyaman banget nah. Aduh, biar mel aja kalau cik lah rokoknya. Aduh saji samsui kam. Ada lagi kalau mat mbah rana ya kayaknya ya. Aduh. Agendanya kulir. Nah, wa yuksil qalba, parut kenyang hibak itu mengarasakan ke hati. Ya nang mengarasan di kamu ditagur nang salah itu digarasinya terus saking karasnya tuh. Nyata seorang salah. Itu ada ini saking karasnya hati. Wa yuzilul fatalah. Nah ini ya. Parut kanyang itu menghilangkan kepintaran. Bahasa kasarnya bubungulan. Orang parut kanyang itu membungul. Membungul kan. Kadang mau pintar bila parut kanyang tuh. Tuan guru si anu tuh penggir lambak aja takoni kalau gitu. Jangan salah paham kamu. Orang bisa aja asalnya kurus, sudah beriadah, sudah latihannya sukses. Karena sudah sukses lama apa lagi kayaknya sudah latihannya itu sukses. Orang jadi polisi itu kada boleh lama nyata kamu kada lulus. Tapi begitunya sudah lulus jadi polisi timbul lama. Apa juga sudah lulus sudah. Almarhum guru sekumpul dulu kurus ngurus udah barakan gitu udah barakan kelamak deh urus kenapa riyadhah masih masa riyadhah kurus rata-rata kurus itu. Tapi begitu sudah sukses, kenapa lagi? Mana buktinya? Oh zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, seorang ibu ma'atar ke Syekh Abdul Qadir Jailani agar anaknya dididik menjadi orang sukses. Ayo. Waktu berjalan deh, tahun 2 tahun lewat, dia baru orang anak ikam ngurus saja. Ikam kesian di luar juga guru nih jar. Ikam anak ikam mana makan roti karing guru makan ayam besar nyaman banget. Anak ikam makan iwak karing mau gitu lih. Oh ikam lihat aja. Didatangilah oleh nang oma. Diitihina anak dasar bujur kurus. Mau isin anakku beri kesian. Maka pas seratan makanan.
Anaknya mau makan roti karing, roti karing tahu lah. Di Makkah itu roti gandum kasar karing, ada orang becacap ke sambal apa nyaman roti karing wara di cakainya bahasa kita munnya kita makan apa? Makan limping bakaring masih nyaman kalau limping. Ninikam gandum roti gandum karing menanang karas nangge itu dikipung. Oh my Allah. Coba ya. Syekh Abdul Qadir Jailani makan ini non ayam menebagangan nyaman banget awak kelabak sidin nyaman. Wah, protes sama Uma guru pian lah kayak itu. Siannya bang anak ulun iya kasih. Kesini sini kamu. Kumpulkan sidin. Mereka tulang tadi. Sidin bocap. Kul yuhyil izam wahia ramil. Ayyuhal izam kum. Tulang berdiri. No berdirian tulang. Bila anak kikam kawa kayak ini terserahnya makan nambang lagi. Paham lah. Nih kamu nak ikam nih, bila kau kayak ini nak ikam hendak makan sapi seikongan nggak bahasa kasarnya. Apa lagi? Hanya paham. Ini namanya proses riyadhah, proses latihan. Ayo dulu. Nah gitu. Mun kita ini kanyang terus bila latihannya. Iya nang pengarasan dok. Pengarasan yuzilul patanata kada pahapalan lagi. Nah pejar kada pahapalan nyata tuh awak belemak lapah. Banyak banget makan hilang kecerdasan. Wahyu jelibun nauma dan menarik akan guring. Iyalah. Bujurlah. Orang parut kanyang anak berubah guring kena. Iyalah nyaman guring. Bah, amun parut lapar ya kamu keruruk kada guringin kembali kamu. Bah, amun parut kanyang nih berubah atau guringan. Jadi ada. wa yud'ifu sahibahu anil ibadah wa yud'ifu sahibahu dan melemahkan orang nang banyak makan itu anil ibadati daripada beribadah. Imam Syafi'i bayangkan 16 tahun sidin 16 tahun mana kamu risau kalau lapar kanyang dari Solo makanya kada susah nyaman banget orang ngaji ini ada makanan tapi latihan nah itu orang ba'asilah riyadhah. Aku kawai makan cuma dalam rangka riyadhah aku latihan mengurangi makan, mengurangi guring, nang tadinya guring banyak banget aku kurangi, mengurangi bepandir, mengurangi begaul, nyampat macam jere itulah pokok riyadhah. Makanya ujar orang Bahari, bila orang kawa riyadhah mengurangi makan, mengurangi guring, mengurangi bergaul, mengurangi bepandir, diisi dengan ilmu dan ibadah, maka dia sudah mengamalkan kitab Minhajul Abidin. Paham? Karena itulah inti pengamalan daripada kitab Minhajul Abidin. Orang kurang makan, mengurangi guring, mengurangi bergaul, mengurangi bepandir, isi dengan ilmu dan ibadah, itulah kesimpulan kitab Kifayatul Atqiyah. Paham? Karena untuk mencapai ini riyadhah dulu.
Riyadhahnya ayo ini lah isi, jangan ini, kurangi ini, kurangi ini, kurangi ini. Seapa sampai sukses, bisa aja 5 tahun, bisa aja 7 tahun, bisa aja 2 tahun. Kenapa? Karena guru nang membimbing. Ya guru udah sedang latihan lah. Manilah ikan wan, mau disuruh itu, wan riyadhah. Sanggup deh. Mbah, kita ini kada riyadhah umum ngarannya. Kita ini riyadhah juga ya. Riyadhah umum, latihan secara umum. Kenapa? Orang biasanya di pondok itu secara kada langsung riyadhah. Kenapa? Orang di pondok biasalah aturan kurang guring. Aku jadi pondok banyak banget guringnya, nah berarti lain tuh. Lain pondokan sebenarnya. Karena pondokan asli itu aturan kurang guring. Kenapa? Seharusnya pondokan itu jam 10 guring, jam 4 bangun. 11, 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4. 6 jam cukup, kina siang sejam. 7 jam cukup. Berarti kurang guring. Ibadah, isi ibadah. Kemudian kurangi makan. Kurangi makan. Aku bujuri wakaring kencang terus makan dia. Nah kurangi santai-santai aja, santai-santai aja. Cukup aja kalau aku ibarat nang tadinya sehari 2 muk susu, sekarang semuk susu bagi 3. Teh, kamu sehari berapa? Kada tahu ya kamu buat makan dia lo, timbul makan dia. Aturan hari aturan, udah kurangi. Sekian, udah kurang makan. Kurangi bergaul. Orang di pondok kurang bergaul. Asal bujur-bujur aja ini ilmu ibadah kurang bergaul ke situ kemarin, kurang berpandir. Nah sekian tahun di pondok dididik kayak itu kada terasa itu sebenarnya adalah riyadhah, latihan diri, mengurangi makan, mengurangi guring, mengurangi bergaul, mengurangi berpandir. Itulah salah satu maksud ayat walladzina yujahiduna fina lanahdiyannahum subulana. Habis. Kemudian wa mahalabtu billahi fi umri lakaziban wala sadiqan ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.